Ves despidiéndote del bruxismo con este sencillo ejercicio. El estrés y la ansiedad, factores asociados al bruxismo, afectan tanto a la postura como a la forma en la que una persona pisa, creando un ciclo de tensión muscular que afecta tanto al pie como a la mandíbula. Alteraciones en la pisada o desequilibrios en la distribución del peso corporal al estar de pie o caminar provocan compensaciones musculares en todo el cuerpo, incluida la mandíbula. Este ejercicio que te traigo ahora es estupendo para cualquier persona que sufra de bruxismo, pero está especialmente indicado para las personas con los síntomas más graves y dolorosos. Primero, ponte descalzo sobre tus pies y siente la superficie de contacto de tus pies con el suelo. Percibe la forma de tu cabeza, cuello, cara, barbilla, hombros y espalda alta. Luego, coloca la planta del pie sobre una pelota más o menos blanda. Asegúrate de que no te provoca dolor. Aplica una presión suave sobre esta, empujando el pie hacia el suelo y haciendo movimientos hacia adelante y hacia detrás, desde los dedos al talón y viceversa. Repite el ejercicio con el otro pie. Vuelve a quedarte sobre tus pies y sentir su apoyo en el suelo. Percibe las sensaciones que recibes desde tu cuello, cabeza y mandíbula. Camina descalzo o descalza un momento observando tus nuevas sensaciones. Y guarda este truco para realizarlo más adelante y sígueme para recibir más consejos.